Bantase, izolo ne bendikwi kwenye panel, so we were talking about amaZulu akholelwa ukuthi kuyichilo uma uzolahla umuntu wesifazane, ngoba bona banalento ukuthi bona abantu abamlandelela umuntu ongumama bamshela ezihlalele, so abazukwazi ukumlahla. And then we ended up agreeing ukuthi kodwa ke ekungamlahleni kwakho niye nenza izinto ezizophusha ukuthi umuntu akulahle. Bathi yebo. Why fanele ungiwastele isikhathi? Why uma ungasangifuni ungavele ungitshele? So my question is, are they doing that ukuthi bangakwali ngoba they don't want to burn the bridges, so that when they realize ukuthi it's not always greener on the other side, they can always come back? Are they using that ukuthi azothi umuntu, mina kodwa mina zange ngithi angisakufuni, zange ngakulahla, wena owangilahla, the day they feel ukuthi bona bafuna ukuphinde babuye empilweni yakho? Are they doing that because of, are they cowards or what? Because at this age and time, guys, we understand everything fades with time and it's allowed to grow apart. It's allowed to ukuthi ungasafili the way ubufila ngakhona before. It's allowed ukuthi whatever that you discovered when you were with me, it's definitely not what you're looking for your future. So why uzofanele ukuthi ungishiye ngipending, ungishiye ngifunana ne-closure and all that? I just feel ukuthi there's no such a thing ukuthi thina siyinsizwa satshelwe ekhaya ukuthi, hey, intombi ayilahlwa, kuyichilo ini. And I just feel ukuthi mina bangama-cowards. You're just being a coward. Kanti what happened to iqiniso alibulali? Or lento yeqiniso alibulali, it works mayisutha wena as a person? What's wrong with telling someone ukuthi asamfuni? Ifana nalento uze umuntu athi, "Oh, it's not you, it's me, I need to find myself." Bullshit, bullshit. What's wrong with saying, "Andisakufuni, sli grand mfethu, whatever that we had, yeah, nandi experience 1 2 3, I am grateful of this and this is what I'm not taking with," and all that? But definitely ijourney yethu iphelela apha. Into lento funeka uburounda rounda, funeka manje ulandelelwe. Hayibo, man up, man up and tell me uba, "Bruh, the right." At least mna at that time uzophuma kumuke uba ndizoba ndi-delusional or whatsoever, because washo no Steve Harvey wathi, "Never let a man to tell you twice that they don't love you." Yekani ke lento yokuba umuntu enze izinto ezisnacks kodwa engakutshela ukuthi akasakufuni, alokhu athi, "Eh, ichilo, ichilo, ichilo lokunuka."